timne tim gwatiama ni nama ba mai zan zabo aje sote khwabi befulango nyinge sejati zepudu sinemude jutadi bemati phokwabi sucha mocha fulango anyude hipati gwatiama zamuza tiro yizange thoga sojo hikwa majibi bealo numa jimada bi bes jo hikwa jitsalo mamushate thoga mamali nuzange thoga maso yibakwa jijwalo bi befalate zanuza yi mamanye ali yidunga se bi bes chashatialo gode hikwa lajis yizabi shawatule kwalo waza nujo hikwa makachama vunye thoga so ni mashibi ama pajako ashivunye makachala bi nanyalo makachushina manga bi Pogalo, Mazano Kachama teaching Ashingala be Pete, Lugwama teachigwa, Akagacha lobi, Pogalo, Gobenye Makachamanye Ashingala be Nanete, Tinchamatama teachigwa, Makachabi, Pogalo, Zanuza yinge, Togasoma teachigwa, Mamali, Alimata Ngami, Masutama Vuni Ngabra, Alitani Masuta Benye. Tincha matama tijikwa yina na diama budu amuyi tincha de sumasa satsmasama ngalo yimama nge gomate sulima budu akudama tincha mama tirode kugani tanuda to soni ma shama ngami soni shilawa Timami Gwabi rote ashe sulitsu to gala benye tikati hwa rone kwa shadu tishi jwalate shivu dama timalibi lomo diama ngalo sizati zide manutikani sinimi de jutati walizin Kori tama vunye zaide hwa yone kwa nima shadu turushi gulate nima shali zilama nye sinimi ngase sizi ngase bema tumate ro jamuna talo tikati hwa ro chichu tulu jamunyate rone kwa shadu gulama tumanye shivu dama ngama Tulishi ngami ro lumalo Tigati hwasuza tiro ngami Guyuma tena ngwama nisha ngwama noa Yi chama shawabi ili mi yilama tumate Ngwatinili manuabi Ro nima kwajoni tulu taja mwali zin Chichibiange ro nima tuma kwajo Jama lo biama nuni gusani Chogana talo Nalo kruja savate akashamwa Ajasa khwa